Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Sidham. Inggih, Ratu Ida Dané para pamiarsa sawitran titiang, keluarga Pasraman Suara Santi Ambara sané dahat-dahat wangiang titiang, taler sané tresna sihin titiang. Wénten piteket kadi mangkin puniki, malarapan antuk jagi pacang nandur punika sané kabaosang benih utawi bibit tresna sih sayang masawitra nika sané dahat mautama pisan. Apang kanti sida mentik. Sangkaning saking tresna sih saking pangawit metu rasa sayang, jantos kapungkur wekas punika sida raris manresti ipun manados punika tumbuh lunas lan Manulung anak. Pinaka raris wimba sané kapertama puniki unggahang titiang, minakadinnyané mapikayunan punika jagi pacang tresna sih nulungin para kanti sawitra druéné utawi anak lianan. Bani mana sang di ati. Mangdané nyén metu utawi medal saking pangandika kémanten, sangkaning jati-jati medal saking pikayunané sané suci ning nirmala tanpa tleteh, jati-jati jagi pacang matetulung tekéning sawitra. Mangdané raris punika nginutin ring sajeroning pangati sang sané ngarsayang patetulung utawi palas asih ring Ratu Ida Dané, mangda manut napi patut anggén punika nulungin, yan pintené pinungkang, yaning basang anak seduk, sinah ajengan anggén matetulung. Mangda sida rahayu. Yaning sampun raris kadi asapunika antuk matetulung nginutin pamargi, astungkara mangda prasida kadi pangati drué nemokang sané kabaosang karahayuan, kadirgayusan. Tan teka manadi béla. Siap. Malih rerehang titiang ri sajeroning wimba, ri pét pradé, arsa matetulung ring para sawitra sané katidénin punika baya pati utawi kasangsaran, tan wénten jejangkayan, tan wénten rasa ajerih, jagi pacang mabéla, yadiastu kajiwa pramana punika sané dados tohnyané. Mangardi becik. Sané kabaosang punika pamargin sang kasanedi, ksatria. Ngilihin mapakadi sané kabaosang kapatutan, sida raris ngamolihang sané kabaosang karahayuan. Ika tuhu darmaning Sang Bodhi Sattwa. Pamarilaksanané yaning prasida kadi asapunika, punika sinah sampun prasida nulad pamargin linggih Ida Sang Maraga Bodhi Sattwa kataosang. Panta tingkah kasekala. Patih ida dané para pangrenga sinareng sami, punika pamarilaksana pulah palih paritingkah sang sinatria ring sekalannyané unggahang titiang. Puruken sai astiti. Punika wantah sandang pisan pelajahin kadulurin antuk naler sampunang lali ngrastiti bakti majeng ring linggih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Mangwing ané kaniskala. Asapunika naler sampunang pisan nyén lali majeng ring Ida Sang Sané Kabaosang Paniskala, duaning maurip di jagaté puniki kaliputin antuk rwa bhinéda punika, wahya diatmika kabaosang. Bakti ring Sang Hyang Widhi. Riantukan Ratu Ida Dané mawiwit sangkaning linggih Ida Sang Hyang Paramatma, sinah bénjang pungkur jagi mawali ka sangkaning papan numadi linggih Ida Sang Hyang Parama Kawi, sampunang, sampunang pisan lali jagi pacang ngrastiti majeng ring linggih Ida. Kadulurin antuk pikayunan, mangda kasidan ja punika mamargi tiling. Anungil majeng ring linggih Ida, nyujur Sang Hyang Parama Kawi. Taler bakti tanpa tangguh. Riantukan yaning rerohang ri sajeroning dasar agama Hindune sane mambah irika ring genahnyane kaping empat, manresi mawali ka jagate sane kabaosang punika punarbawa. Nika awinan yaning tetep prade arsa bakti majeng ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa sampunang mangda nenten wenten watesnyane. Jiwa raga ne aturang. Wenten raris paican linggih Ida pinaka jiwa sremana. Nika patut, patut jagi pacang anggen srana. Aturang majeng linggih Ida, duaning wantah Ida sane ngaripta kawentenan daging jagat rauhing ka jagate makasami. Angon caru manangi. Pinaka anggen srana, nyagamayang titiang tan bina punika kadi lapaning utawi carune. Anggen raris lamakane bakti majeng ring linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ayu paican Hyang murbeng jagat. Duaning makasami punika, tan wenten lian wantah wara nugraha paican linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Yang sebet sakit kalawan sane kaping empat punika mati.